ration card asang along plastik mate robot asang kilong pon. Ajak dingkloi pencin thongarat akar ia towa kiklem kedam pangceng pon bomlo. Polonese Sport Association atumpen ingdeng Corona Cup Football League ke pathu kapang cengpon. Dhonsuri constituency ke parlo daldali mensing rong piarong along. Puthor ration card asang along plastik mate robot asang kelong pontu. Lason si kedam tang ni phai krihini arni adapor phai kep malom Vinod Kumar Swami FPC shop along sangron ponsi puthot plastik mate robot asang kelong pon. Lasi solang do karbia khai mate kaprek akhai atuma phanta kapachini kenang sot. Nilitom public TV Karbi Anglong a channel a hinpen. Non malom sangpen kedanglok ason ahormu sitame hithia long pon bomlo. Lasi lahai hui ahormu kulat along kelong pon plastik mate robot sangpen kedanglok ason kicho ahormu along. Chemical pen kepang witang lasi kicho kaciri kenang sot. Lason si cancer akeso lapen kaprek akeso sitame kaphere neme eok epran aphan kimeme deji aphan nangman deji. Halapu mensing rong piarong arat atumpen mate plastik mate robot asang kelong don arat atumpen herang ke thengno nang kapachini don atengke bangso asang nilitum long don puai phit sitame nilitum laso asang chutun hai hedetlo chomene chunone puta nang than pachini don lasi puthot kadu kawe Karbi Anglong arat aphan kapachini lethotlo kichu kijun ahormu kachere kenang sot. Hok lo apang nang tum nilhem ba na hơi nang kahumri bate je paduk penang je pali penang tum nang ka juga hok lo la so sang mangga hok tum ni nili chen lo san si plastik lo ne ko pilo ne ko sana sang lo ne nili long nili thoi la long bang ong chat pusi minit pu la che ku nang tum ke bang pen nili ta nang tum han bak lang dun long lo si nili bang ke la so sang अपन जैसे मत के FCI पेन ले बाको पेने गो पेन ले चुमी चुनु पुबी ठंडा कालिया मासी जो हाई हेडेड ले नन को के ओंग मने रसन सांग अथैला पेन अथैला के अभी पुसिपु इनुत बहानी आमंग के आलोंग मंग अभी पु के दोसी के ओंग मन नीली का जो लोंग टेंके बका चिनिया टेंके नितुम के नमसिंग रोंग पेरोंग पेन दिलार के ला बांग आसु पेना प के बिनुत स्वामी man kumar ta pupan ham binut kumar sami binut kumar sami ni la ni le lin thamkara pho nang li lin thamkara pho siklong la lin thamkara pho long ta me la puson aju ke do sang si nang li la thai la bang burichet la ni pelun ne Sonsi nijang Karbi Anglong lakha ke thom chin thong constituency hawar arlo towar kemisen kawepen ajok kedam tang apora hot penang an kisung chetong nanglo towar kemisen kawepen ajok komani kisuka chelang hem chepon bo mahut kisuka chelang hem liliako apran kedam nang pusitame dolo lapen chin thong hawar along gari motor chenamatum sitame chenamnak asonsi nang manlo Bonta nonapor chinthong constituency local MEC abijit ko kai ke ama cherok to ke dopen ajok kemisen 5.5 atowar thepu sitame ke claim ke dam pusitame pangcheng ponbom tanglo labang sotowar la ke rural infrastructure development fund mate thihek pen RIDF pen si claim ponlo bangso atowar la ke ampereng pen ronghang phong adak 23 km adak an bangso atowar non alom ke claim ke dam pusitame pangcheng ponbom lo bangso ajok hawara ratum chinthong local MEC abijit kruaphan ning kangsam lapen akiro pajirpon pusi birta longdun news this report public TV Karbi Anglong.
Karbi Anglong atum mas konsil kachari asorkar mate non BJP asorkar atum kai ke hang kong lake towar langme lapen school lason thoma hormu abangke penang an kelangpon pacetang lo puke mai meeting along anta kaning je pon ke adeang chunlo bonta nijang Karbi Anglong dongka pen boythalang so hamren kacheleng atowar pi abangke bangareng kelang no asonsi chongprok eng anpinlo hamren pen boythalang sodak lang ekha labang so atowar parivartan lapen development puke lapu henloma la anvet lang pulote mai meeting along kaninje kongke therakta meme alam pusi ongdong cheroktok arat atum chethan rinti West Karbi Anglong pen nilitoma pherangke nangkilo Abirta News Desk Report Public TV Karbi Anglong Pathua sonta isi okran aphan akime doi lapen nangli thekser pute sorkar asakurita long i kedamtang ni phai kripli ar nikang sama por Pholoni constituency ke parlo Pholoni Sport Association atumpen football league pathu pangcheng ponlo adim Pholoni higher secondary school playground along si pathu ponlo bangso pathu kache pho poncheng la kewai song club lapen Trinity club atum si che pho ponlo bangso pathu along em kambora kiling aluhiaman pen chetong donsi pathu ardi chipidon bangso pathu kache pho pon wai song club lapen Trinity angbong pupu chepahai ponji aphan pathu pon si wai song club atum 5 goal Trinity atum aphan PC Trinity club atum 1 goal jitudun thek chotlo wai song club atum chepahai pondelo Tourism mane dak arab bakal sematu dak owi tinyetum mane laan susik football ke pathu pe kering awar side pik nasila so kering awar side longri tunte anutin asumata football ke pathu yang si sang se pin dan kam kan lo kote mon si goreng awar side ke longri lo so ke longri phan la sa twa ta du la si mahatan ni kan lo kasi non BSF long sana ni tum council kan si coaching people council kan coaching kilo kon champion thamba people champion thamba pia ko interview ta coaching bidang si people kasi coaching tidak program te la interview ke enje bang si coaching ke than bo de itu somatun orang awal sa dong po nasa ason tin khela ason tin ke pathu ta itu somatun itu owi itu dong si patlang te program te moki goreng awal saya itu langsung tinggi. Langsung nonton masih punya cisik etnapo ason tin akam amu tepat doa nawean. Sob antai itu masih baik cuma itu si contoh apa itu punya tumsi inisiatif apa anu pelanti goreng awal saya itu yang ada di polan tale. Sodak saksi loket teketum pusana non pini India Prime Minister Bangla itu melom lata college veterinary college ta pitirang lo agriculture college ta pitirang lo university na pitirang lo borante obi ki meeting si ke porhi pension no khela dhula lahai sob na thek lap lo bote itu ata yang long obi ki ni samatinge mane oring aba sai long la deji puke mathawni choro lo kali itu ini program mengaji tahun ke ini Bangladesh nilitum mane indeng inkoira netket Pholoni Sport Association ahin pen ini ke chengsia ni lo likiti pon men football championship aswali ke bangke pini lo lasi pini ke cepati pon lake chuning a championship itu e championship chuning ke dam lake Waisong FC lapian dia championship ke dam lake Trinity FC lasi ini chengsia ni alang litum si swali ke long cepati pon lo lasi hin players tami misen kan pathu lo samjin kan si pajur lo lasi Waisong FC tumbang si cepahai pon lo alang litumbang 5 goal piben lapen Trinity tumta 1 goal citu dun si ane 5-1 angbong pen si pajur lo
Diphu Club along Pensonali Gogoi Borapen Ketokpon Tajghor Pu Alothui Kangpu Ajaimek Pamanpon Bini Jakhonga Cheklo ni phai kre phoarni arni kang sam por phai ke thom malompen Karbi Anglong along Supi aro Diphu Club along Sonali Gogoi Borapen Ketokpon Tajghor Pu Alothui Ingpu Pon Tanglo Bangsolo Thui Kangpu Pon Amai along Kachetong Don Manpeng alu hisar Pua Manpen Assam Satya Sabha Amai Phu Padma Siri Rongbong Terang Tok Bang Jyoti Khatnia Lapen Karbi Anglong ADC Madhumati Bhagwati ACF Atumpen Chetong Dunsi Mesen Pen Mai Pachunpon Diphu Pen Rostom Hanse Kihumdon Abirta Public TV Karbi Anglong Dr. Hemant Kumar Sharma আৰু Dr. Nirmal Bhabaidu তেতিয়া যিটো ডিপু মানুহৰ বস্তুটো বৰ সেইটো মই এতিয়া গতিকে আকৌ এবাৰ ডিপুলৈ আহিব পাৰিছোঁ সেইটো মই এটা বিশেষ গতিকে মানুহবিলাক কিয় পৰিমাণ ভাল লাগে বা তেখেতসকলেও বহুত ভাল পায় ইয়াৰ কাৰণটো কি মই নিজে গভীৰ কাৰণ তাজঘৰৰ ওপৰত তাজঘৰ যে পুথিভঁৰালৰ কথা আজি হয় এইখন এখন অনুবাদ গল্প গতিকে অনুবাদ কৰাটো সহজ নহয় গতিকে সহজ বুলি ভাবিব পাৰে গুৰি কথা বহি থাকে এই গুৰি কথাবিলাক দি যদি অনুবাদ কৰে তেতিয়াহ'লে পাঠক বেছি উপকৃত হয় তেখেতে বহু পৰিমাণে দিছে গতিকে সেইটোৱে পাঠকৰ উপকাৰ আৰু ভাষাটোৰ ক্ষেত্ৰতে অনুবাদৰ ভাষাটো যেন মানে অসমীয়াতে তেনেকুৱা এইটো বিৰল সেইটো